Puputan. Lemah kaniatan pecaukaken dening pangkil. Wasanikang Paduka Hyang Betari. Apan wani sila manusan Paduka Betari. Amugah ikangang tatuaning carita. Amet ikang dasa namaning. Iya, iya, iya. Hyang Hyang Sila Ditya Kalepan. Warus Waruna Barak dening Sira Hyang Barak Barak. Uriu sangrang sakakenikanang raja pusaka. Jati. Dadi kumeterikanang prajurit. Wah, teja. Bayu akasa muang surya candra. Watek ngrencang ilu pada sampun. Ana sakuwiking buta putih kala kali yaksa yaksa. Muang samukaning rencang ida. Mrene, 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 mrene. Ayu, kita ngawe kuruban. Wapan iki sira yang yang paduka Betara demen marikanang sampun menang. Ayu, tunaning pariyatna ri kramanira. Sumedun marikanang sampun menang. Menang, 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 menang. Ayu, kita rencang ira. Anguru gada apan niringung bebaraya. Agelaraken ikanang jaga agung rikandarang sira ulun temen-temen kanang. Waduh, ki ngrencang ira pada samba. Sang Kala Buta Buti Yaksa Yaksi makabeh. Wong nah Sang Kala Buta dengan Sang Kala Buta Mertiu. Sang Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati. Muang sira Sang Kala Buta Petakaning Purwa mangalaning sira Sang Kala Buta Jangkar. Sang Kala Buta Bang marikanang daksina mangalaning sira Buta Lan. Sang Kala Buta Jenar marikanang pascima mangaraning sira Buta Lemah. Buta Tiga Sari. Mriki, mriki, mriki. Ulun ngaturang angatak wateking kita rencang Ida Prasad. Anu ikanang tadah saja diri. Segah agung pada amukti sari kuyui. Nah, iya. Ori wus kita mangan angina muang awija-wija. Ayo kita ngrugada marikanang mercepat. Ayo kita pati pepanjingin. Ayo kita pati pakor. Ayo kita ujar silih gawe kening manusan. Ini lah kena wantu sini. Wong buktian, tutur Batara buktian, buta-buta buktian, kalau ngawan buktian, bincang-bincang. Angkasol kai suara dewaya nama suaka. Riwus cerita mangan, nang nemu ngawija. Mantu kita udah mereka nang sunyo saya. Apa kita metu marikanang sunyo? Iya, demikian. Awas, awas, sira. Hyang Ditya Kala puang tumedun marikanang sapa menang. Dadi sunyi kanang panukan. Terus caritanan mangké muara wénten kanang mercapada. Iring pinakané nguasa-nguasa marikanang sétra kuwasa. Marikanang sétra Gandamaya. Pinakané. Rintang ira yang yang tutur. Yang yang sira yang Durgamaya. Yang yang sira yang Bali. Anu anu wah kali nggih marikanang sétra Gandamaya. kota. Élingang pinakaning rénjang sira Hyang Paduka Betara. Pamuja. Palungguh alinggih sira Hyang Paduka Hyang Betara. Semeton sira Hyang Paduka Hyang Betara. Lamakané panuja kana lamakané sida paripurna. Samangkana pangastuti nyuwun. Nyuwun beparaya jumujung marikadang kayangan. Mangké ulun beparaya. Wanyang berikanang sawung. Dah kita makan. Wah, daging buta kala, buta kala. Mangké ajaga-jaga marikanang buta sabuk. Lamakané sida paripurna. Sira. Hyang Paduka Betara Suci. Panapan siti marikanang para pihak. Samangkana pangastuti. Mangké beparaya. Sira ning wong jumujung marikanang kayangan.